Hello everyone, a very good evening to you all and welcome back to my YouTube channel. Pini ke ne asapso hedi nomo nomo kuri chomlo athema pini ningkan hini lo ne Timung hem nangkeledun tangte, ningkan hini lo, lasi ne abang ke hedi mathalo hedi Arnam aphan pilo Thanksgiving a prayer lahai chardomlo, ajat lo, anpar ke mesen mephun pen non aphrang ta lasonsi mesen mephun pen kedo longji aphan, lapen ke keso ke-un-e ta lapulo di, la asap asap keso ke thangla ave, lahai ke madu ta dolo, lahai keso ke, lahai keso ave te chinghon thekthe ta ho, lasi asap asap keso kedo ke thangla ave, lasi ne abang ke lang chinglu chingthi er hedi jong he phuso setame adap prang ke-un-edetlo hedi. Kangsam ke ardi hana kangsam lo chokji mati ke ne abang ke lang chinglu dududetlo jo, pini koson pone chingdetlo seta. Ardi ta non amek kejang loklo ja. Ardi amek kejang ko pu jani ne abang ta nomo nomo kuri choklo asapso. Current ta ave, inverter si jo. Ko-an tong ke-ik pine ke-ik-e pone chini pinlo de, pining ave dam un-e ne un-e ne ke osomar me current ta bon bibi. Inverter current ave pu chinilo ta hedi. Santika, choholo current bon bedet. Current ave pu chinilo bo nangtum. Pini ke arve thepik. Ekdom langhem phithu ke hedi. Ekdom Simla, Darjeeling asonlo ice keklo hedi, ekdom ice mane hala hem. Herai pupu he itum hedi, herai asoso keklo ekdom pura pirthe pensi lokdetlo. Pare non abang ke itum along abang ta arve ham enlo jo. Singjam ketan o seta pini abang ke nephu chingthilo jalo domi chet pu bo asap hedi, laso apotsi ne abang ta. Halaso hen aber bidun tha to, lep tha to. Pasi pik anlo pini ke. To pai bidun. Pasi seta. Ardi po ke konane kedam jo. Nangthan kangke. Ne abang ke nechu chingthilo pare current ta ave, hair dryer pen chepakreng pu ta hedi. Current ave, inverter pen ne un-edetji. La jo pakreng dunoi. Chesoret ke ha? Ardi apo pipi ma kevan nangpaklang pon nanglitum aphan. Jo. Laso ahen pen chumi ve bon jo. Wala pitha ha sa. Lim pan. Hala ke pilon te. Lim la aphek ong. Um nalo um ido ke um pusi nang. Nang mimi elo dipo. Um di. Chuma, chuma. Mwah. Kevang le ya. Wow, kelang me hedi gift jo nephan sweater gift. Wow. Chelon ma Kamarli. Papa, chelon ma. Anke la kopilo chini ma. Anniversary gift. Wow, kelang me yo papa yo mama and papa. Ja. Mama and papa. Kelang me chuma pitha to po ta. Chuma. Oh, ne polong dampo pulo jo. Lake dawai lo de. Parke. Lake pokori lo de. Papa? Piyaji kechomeng. Adung pen. Nepal atum hem chedampo ma ko? Oh, ma dak tong hangji ma. Adi. Apa ho? Mama, chuma pina, chuma. Chuma pina. Chuma ke pilo. Chuma ke pilo ya pai chuma dipo. Chuma pina ber pasung pitung chuma pa pina. This is anniversary gift di papa. Chuma pino pa. Chuma pino ta. Papa pen popo chuma pino. Ta. Papa, mama. Ta, chuma pino ho, chuma. Papa jo. Mama jo. Hedi aning arongpik lo. Happy anniversary, Pai. Pu tha ta. Mwah, pu tha ta. Ta Pai Pai, happy anniversary. Pu tha ta po. Non te mi kachinghip nangpaklang tha kosonlo. Eh, lason ma. Lason ma po mi kachinghip ke. Ah, pu di. Ante kosonlo head ke, konatlo head ke? Head, lake head. Thek-ong ti nang eh. Eyes, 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 eyes. Eyes. Ante finger ke kolo, finger ke. Junang los nang char bai ta ho papa. Oh, netum ke han an ketun loklo, phak-ok ahan pini ke di, phak-ok aphek ta dolo, phak-ok ta dolo, anpar ke magur ok ta do, anpar ke magur ok abang ke ne bong ke phak-ok cheche mati di, magur ok lone broiler lone alang han pachongvaidet po hedi. Alang jongsi magur ok choi pulote magur ok tun pipo, alang jongsi phak-ok choi pute phak-ok tun pipo. Nepo abang ke dak chonangnelo, hudak le vang-oi puko. Si netum abang ke phak-ok abang hedi tun-et si hadak ponpo pu chalo. Hadak le chonang kang. Tangte alom so phi chetong chulonang, labang ke ne ok ketun loklo jo de. Wow, lake phak-ok lo de, pork lo lake, pork curry lo lake. Alang pakreng hok pu ladak non nempo jokdunpo. Dhunga ko-ong-ong ma jo theklongledetlo. Hello, ardi apo, wish you a very happy anniversary. Pini ke ningkan hini kechoklo de, netum kachepangri tang hedi, ningkan hini kechoklo pini ke 23 arni abang ke hedi. Dak Timung hem nangkedun arni lo ne abang ke. Pangri pangdon abang 22 le hedi. 23 abang ke ladak Timung hem nangledun-et anlo. So, kadokave aphanta choningrilo, Arnam along pen hirjume nanghang pitha lapen ke netum ta nanglitum aphan mephun me-eji aphan hirjume nanghang pipo. So, alam so phi le chetong chulonang. Ready ma nangkangthumlo tang. Damnang, gari pen ne thon nung ingsampik ke. Hi! Phuphu vang-etlo di po. Phuphu vang-etlo. Ali, ali, e torch ma. Ba. Phuphu. Evening, Phuphu. Puno pa. Mang chin ma ning aronglo. Nepo abang ke ardi aphan nangthum-etlo. Hong abang ke ok keme abang si ketunlo, bang ladak abang ke hedi. Aphek hai si hedi ketun longlo jo. Ok aphek. So, pini video ke lasonlo, mo hadak ke nang bata hedi nanglangdunnon. Nepo atum hem si an chodam nang. Jadi, ok test po komarli. Nempo joksetlo dak ke jo. Ok. Wow, phak ok chomatpo de non. Wow, wow, yummy, yummy, tasty, tasty. Lalo jo ningve party ke de. Wow, this is phak ok. Nempo ta pidunlo, anpar ke bokbok ta pidunlo, kechome komarli jo. Non nepo atum hem ponpo pulo. I am going to test ok. Hala ok, nangpachon ok. Ini do bo. Pano? Ha? Pano de. Ni di ok kachomatpo. Adung an mana bo? Jo. Phak ok. Checharlo ma? Chini ma jusang. Choklo. Ekdom jo. Nempo pen. Uff. Happy anniversary to me. Ardi po. Kalo Hardi ke ho. Kalang ma. Ta papa ta. Oh, Hardi ke borjat he. Ko borjat he. Neta papa, papa lila. Papa bang, oi. Tak pen ke. Hor jin ya lo. Na temelong ni hor. Ta. Bang, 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 bang. Kalang ma. Kalang ha? Kalang papa. Aning arong ni. Ta. Ta. Bang, bang, bang. Kalang papa, kalang, kalang. Ta. Ta papa ta. Hardi ho. Hana chingtung rong mula kejo. Ja. Ta, ta, ta. Ta, bang, bang, bang. Jadi apa sih? Wah. Changla, changla. Pini ke 24 lo. Anpar ke jo Hardi tu ke di aning karong ke kijui he. Rengjili ma ke chile mar re papa. Ari, ari, ari tha, ari, ari tha. Ale, good morning. Good morning. Good morning. Pu tha po to. Ale. Ale, head paklang tha, head. Ya. Head kalo head. Achuda jangsu ta ave. Head. Head di po. Head pu tu ke chinilo lake. Finger. Finger ke kalo pa. Finger. Finger ke biscuit kecho. Singjam me pame melang Hardi ta. A very good morning to you all. Tumi abang ke netum anniversary lapulo, netum ke cake ta avelo, thang ta avelo, celebrate ta jodi Hardi aphuso dema hedi ajat ta celebrate bre. Muthe chuning chuning ason, nepo atum hem chedamver ningkan isi kepleng pu amat chuning abang damlo, pining angko ningkan hini kepleng pu amat pining ta damthudetlo, chuning aronglo, alangtum si hanglo hedi first angko ke amat. Alangtum abang ta dak le vangoi, chuning ta daksi kevang, pining ta vangoi pu jalo amat. Hadaksi kedamlo, anpar ke Hardi ta okreng meme mati netum adap prang pen thangta planning korire, neta keso pu amatsi, ke arni kangsam along pu ini ek pak jui damji pulo, arve jangdutlo mati di. Amat laso arve ajoinelo di, netum abang damlongledetlo, amat Hardi apo abangsi bojar kedamlo. Bojar pen pini lapu he. Asapso an chora phri nang pu nepo atum aphan ok hai vanpilo, kecho bostu vanlo, lasonsi ning cheparonglo. Mo akethe kethe moning, moning ane ningkan kethomlo mati di, moning abang Hardi ta the muchetpo, alang ta cake pu bostu chinipo mati di, moning pen ke lasi moning si pathepo pu jalo asap seta cake sitame order po, cake sitame ingthanpo. Lasi pining abang ke keso, ekdom ne ta ne okreng no, Hardi apo ta okreng no, amat sop ta lason amatsi pining abang ke thangta planning koriredetlo lasi. Kadokave aphan ta ning aklong pen chorolo, ne video nangkelangdundun apot. Lapen ke ansose blessing nangpidun tha, ne channel atum aphan kar arnivang ta Arnam nangchardompi. Kadokave ta me-et mephun aphansi neli ta kaita Arnam athengno hirjume nangchehangpipi, anke lasonthotsi nanglitum ta nephan, lapen ke ne hem asor, ne sopo, don rap kadokave aphan ta Arnam hirjume nanghangpi tha. Lason le chinghon seroi lonang, tangte kadokave aphan ta dome thakme. Mo next video along chetong chulonang. Bye bye.